But the road is very tough and rough. You understand? So even me wey dey, a lot of people, even my guy wey even carry me comot for traffic, he no even fit survive back. I tell you, na real like that. Eh? You understand? Okay, so you lost somebody through the process. Yes, my own brother be say yes, they track me for Sabana. Na he come remove me for track, go give another person. Changing the narratives with Mr. B. How your side now? Let's go. You look great. Thank you, man. Well done, sir. And you too. I celebrate you. I celebrate you too, my Baba, brother. E get one or two questions wey be say I wan quickly ask you, and I believe through this interview, a lot of people will learn. Right? Okay. Before then, good morning, good afternoon, good evening to you all, my great viewers, depending on the place you are watching us from. We are back again with another episode of this program, Changing the Narrative, saying it the way it is, here in the city of Rome. We are here with our big brother here. We are here to share from his experience here in Italy. Just to get one or two questions from him, please. I just want you to sit tight, and I bet you, you are not going to regret this very interview if you wait till the end, because I believe the best is always reserved to the end. All right, sir, please. You don live for here for this Italy, right? Na so, what You don also live for Nigeria. I live Like, how long now you don dey this place now? For Italy, yeah, I don spend like, e dey go like 9 years for Italy now. 9 years. Wow. Okay, sir. If I say make I ask you for this 9 years now, wey be say you don live here, I still believe say you don still live a lot of years for Nigeria before you come. Na right? So na there I for born, na there I for live my more as a More life. More life before I come here. So Okay, now, okay. Compare to wetin you don live for Nigeria and the life opportunity wey be say you don see for here now. For instance, I say make I ask you, just for people to also understand wetin dey happen. The opportunity wey be say you don see here so far, e worth the risk wey be say Nigerians dey take to enter here? I no know the means wey be say take come here, whether you fly or you follow the normal route. Na route all of us follow now. Okay. Na route I still follow. Okay, I believe say you experience one or two things. A lot, you know now, you know the story. Okay. Everybody wey dey here, they know the story. Even though here where we dey, the government, they know wetin dey pass through for come here. Okay, before we go that point to share with one or two with us, but make we first of all talk about this now. So, The opportunity wey be say you come finally find here, e worth that risk wey be say you take to reach here? You know say normally, we risk come here, as everything for life na risk. Okay. Na wetin we see, you know say here na abroad, na make us come here, because you know say here na ground wey be say, land wey be say here you can achieve a lot if you put well die. We don see say many people dey achieve am sef. Okay. Before we come even dey dread dem dey come. Okay. You understand? So here where we dey, opportunities dey a lot. Okay. Na only when you know wetin you dey do, you follow the rules and regulations, because here no be like Nigeria, no be like Africa. You understand? So their rules very tight. And they are very straightful. So if you be straightful person, you dey follow their rules, you dey do wetin they tell you do, as easy go, easy come, you no go get problem, you go dey benefit in anything. Okay. Even though little or big, you must be benefiting. Okay. You understand? Okay. So even people wey know, they know wey dey benefit, they know say yeah, where we dey, opportunities dey. When some dey wey be say they no wan even hear anything about it because of the life, how their mindset take dey, or the kind of life wey they live. Everybody have his own choice, you understand? As for me, I have achieved, you know, I cannot say I have not achieved, you understand? I have achieved for here a little, even though the amount that I still dey this, you understand? I have achieved. Okay. Even God still bless me small, you understand? Better than wetin you don experience for Nigeria. Na so, bro, I no fit lie for you. Okay. Even everybody know, even my family they know. But wey be say some people still dey, they no fit still achieve. Maybe, I don't know, you understand? Wetin I just still know say, yeah, opportunities dey if you know wetin you dey do. Okay. You understand? All right, sir. Let us talk about these very issues now. Like, okay, you say normally, for that route wey be say you follow come, I know the government of this land know wetin sup for the road. I know. Okay, sir. Na sweet or good one? Because when you say they know, no be just for us, for people wey be say they still dey plan, summer don dey come now. A lot of people don dey plan how to maneuver. You understand me now? Okay, so the reason why be say we dey do all these things so that who still decide to say they wan follow that route, they will know wetin they wan prepare for. So you fit share with us one or two experience so that to also educate people wey be say they still dey plan to follow that place. As for me, you know say they say if you do anything you dey do, you always have to be prayerful. Okay. You understand? If you believe yourself, you believe your God, maybe God, you can achieve your goals. You understand? Abeg, abeg, So, wetin me I wan talk, Even me, even when I enter the route, my family was very angry about it. You understand? But Dem dey vex say But I believe say yes. I just keep dey pray. Let me be among the chosen one. Let me just survive. The road no be wetin dem dey say person dey risk or anyhow. I will advise the other ones wey dey there say, you know, as in, you no worth make you risk that risk. If you wan get something for Europe, or maybe you wan come Europe, you fit try another way. But if you decide on your own, say you wan still come try the road, I no fit stop anybody. You understand? All right. Anybody wey decide say you wan still move, you wan still risk the road, since people dey go, I no fit stop. Nobody fit stop am. You must surely enter the road. If God say you survive, you must survive am. Okay. But the road is very tough and rough. You understand? So even me wey dey, a lot of people, even my guy wey even carry me comot for traffic, he no even fit survive back. Enter the road, na river guy put. Eh? You understand? Okay, so you lost somebody through the process. Yes, my own brother be say yes, dem traffic me for Sabana. Na him come remove me from traffic, go give another person. Me and my guy wey we gather dey. Na where I dey Italy here now, I think yes, I no die for any people. Na so be me, na wetin be. And na this one na person wey be say who you with am. Na him remove me, I go meet am for the ghetto. As he know say na wetin person, himself, the thing, he show me the love. Come say we no go gree dem do all those things. He come remove us in the night. When I hear the thing, say me, I was very, you know, I feel bad. Yeah, but I know say na so the road be. Many people dey go there like that. Even many people don go there for the road. Wey be say their life just follow them go. Some people still survive. Anybody wey survive am, make no think say na so e be. You have to know that God dey with you and you get why. Make you dey live your life good. Now I need to tell the people wey dey dread the road say dem wan come, dem wan enter, say people dey there. E rough. Even my brother no tell me make I follow the road. He say dem go flag me for all, but as he tell me the thing, I come reason the road, I come talk to people. I need to move. I no even tell you, I no even tell my mama, I just, as the small thing, I just move. When I reach, I call my family. I say, see, see, see. Thank God that my sister was with me too. So I say, you say, I mean, I say, I arrive here. Okay, so now you and your sister move. No, my sister was with me. Okay, there on your side. Yeah, on my side. Okay. You know? Okay. So it was happy that it was praying for me. Yes. She did not have any bad feeling about it. Okay. Though, after I arrived, she went to celebrate, you understand? She was very, very happy. She said that despite that the road was so rough like this, I still arrived there, she survived. She was very happy. Even my family, even my uncles, you know, they call me. They say I should be the way I used to be. I should be that good person I used to be. They was advising me, so that's how I arrived there again. Okay, sir. Your expectation for Nigeria, when e be say, I believe say when you dey Nigeria, for you to decide to say I wan leave Nigeria, come Europe. Let us start of course say, okay, wetin you be dey do for Nigeria? Wetin be, e get anything wey be say you be dey do for Nigeria? Wey be say, Yes, me, I be, well, before I comot for Nigeria, for my community, where I for grow, for Auchi, for Fuga, Isoko Central local government, for area for Ward 5. I dey there for born, I dey there for grow. But then, me, I be get youth for the, you know say each community get youth, they get wetin dey hustle. Wey be say na be their source of where they take dey hustle, get money. So we now, we dey go school, we dey learn work, we dey still dey go. One thing we still dey know, we still dey go. Maybe we get some group, we fit just go inside bush, go kill animal, bush meat. We just still go where they for dey sell, we go sell for people. You understand? So that is what I used to do. But despite that, I have my own hard work. I'm aluminium. I learn my own hard work. I dey do aluminium roofing, window, doors, table. So I learn my work. Even I have my freedom 2012. So but you never reach you quick, you open your shop, sha, before you move, sha. Even my oga wey teach me work, eh? I was the first boy wey take graduate from, wey first give certificate, wey first take do freedom. You understand? So when I just do freedom, I just dey follow and dey work. I was the best as the, if my oga carry work, na me dey put am for hand. Even before I do freedom, if my oga carry contract, na me and him dey carry money go bank, go send, book material for Agege, for Abuja. We go, na me we go remove material come, we roof the house, we go to another site. After when I do freedom, I dey work money for my oga hand. I work no less than 250,000. Then, you understand? Before me come dey do my, me I dey carry work. Before my oga give me freedom, free me for my work. E dey, she, as in, e dey come meet me, I dey work for back of my, as in my father house. E go just come, I no come work, e go come enter inside our compound. See say I don carry big contract, I dey tight window, I dey mill material, I dey cut material, all those kind of stuff. Like, okay, sir. Like, You no believe say I wish say you see, abeg shift come a little bit. Say you still dey that place, Nigeria now, with that your handwork. Abeg shift come a little bit for front because of video. Okay, say I wish you still dey Nigeria with that your handwork. I believe say your oga still dey Nigeria now. Oga dey Nigeria. Okay, you still dey use am dey order. You no believe say I wish you still dey Nigeria with that handwork, say you for don big pass this very. Maybe because the way I am now, you understand? So the way my life, God still dey do my life. I no dey reason, I no dey do, I dey reason myself. I no dey do competition with anybody. Okay. Me, I've achieved something. You understand? Okay. Wey be say maybe I wish I dey there. Maybe I for no fit achieve am. Maybe I for fit achieve am. Okay. Because everybody have his own blessing. You understand? So, All right. Yeah, so wetin me, I just still achieve, I just still do something for Nigeria. Be say na this abroad I for do am. Oh. You understand? So wey be say yes, e dey there forever. Wey be say I just come here, I come just dey here, I no do something. As I come, I try to do something wey be say wetin I no do, wetin my father no do before he die, I do am. You understand? Which is say to you, you no get any regret to say you comot. No, I no get any regret. I have documents. I dey travel go Germany. You understand? So I have two children for Germany. Wow. You understand? So my wife dey there. Even last year I go to Germany, I come back. So they have documents for Germany. You understand? So I no regret say I come here. Even those two kids wey God give me, a boy and a girl, it's a great thing in life. Okay. So that one, if I think about that one, why will I think that say I lose or I mistake? No. Even before I come here, I have three children for Africa. Me, I be father of five kids. Wow. You understand? That is great. I have big daughter. Who dey look you now? No know say. So I no dey hide my anything. Even my family know me. Even the woman wey born for me for Germany, my wife, she know say I have three children for Africa before I come Europe here. Yes, I have two girls for Africa with one boy. I have one girl for Germany with one boy. So, Wow. Ah, that is great. I no feel regret say I come here. I just try to arrange the life more. Okay. Maybe I will live more so that I will live like them. Oh yeah. You understand? So perfect my life like this, so I can home and abroad, so even my family can benefit from it. Even my anybody that deserve it, you understand? That's my whole way of life. Wetin me dey plan, dey pray for God to do for me. All right. You understand? Okay, sir. And the other question wey be say I wan ask you now, for your years wey be say you don live here now, wetin be that thing wey be say you don see say e be this major something wey be say e dey cause hindrance to opportunity wey be say we suppose to dey get for this place? E get anyone wey be say you know? Yes, yes, yes. Like wetin me I know, thief. You understand? So fight, all those stuff. You sell, you dey maybe you dey sell level, normal level na, you dey run thief for street. Maybe dem gbé you. Normally, dem no dey use that one. Dem dey use that one. That one get your own punishment. Okay. If dem hold you for that one, every day their document, that one dey go on your own. Okay. Dem dey hold you, you go chop the penalty. Okay. You understand? If you continue, they can use that one against you. Okay. If you get, because they have second chance, third chance for you. Okay. They no dey, you understand? If you continue doing the same thing that they don't want you to do, that they are, you know, they can just as in vanish you for their country. They fit just, one person fit just come and say no one, they no wan see you for this country, they just carry you go. Fight, thief, all those things. You understand? So, or maybe you beat woman, or you dey fight woman, all those ones. If you no dey get all those ones, you no fit get problem with their government. You understand? If you no dey get all those ones, those things wey I mention so, anywhere you go, even though person dey try to resist you sef, you go dey look am. You just dey look am, na you go just talk talk, you go tire. Wetin you wan do, na you need. Person wey dey find something, na him dey long pass. You understand? So, yeah, na patient, na be the thing. Okay. Yes. Okay, sir. Lastly, the people wey be say they will come across this video now, wey be say they see the reason am one way or the other, whether, ah, I dey hear something about Italy, I no really know how far. If I comot now, I no really know wetin go go happen for there. You go fit advise them say na place wey be say yes, opportunity dey, make dem come or make dem no come. Wetin you go fit pass across? Wetin you go fit pass across to them as an advice? For Italy, Like people wey be say dey outside now. Outside Italy, other countries, like Germany, maybe Nigeria, or Nigeria. They dey try to say they wan travel. Italy na country wey be say, you know say Europeans, they are those European people, they get their own character. Some no need people. Okay. Some no wan see you. But Italy, their own be say, they get their own way of doing things. Okay. You understand? So, as long as you don dey this Italy, bro, you go get freedom. You understand? So many people, they no get documents now, but they dey here like 10 years. You no fit dey here for that country, you get me? Dem go just deport you. Na true. You understand? So Italy, only wetin dem go dey tell you, dem go tell you say go meet avvocato. But avvocato, dem just dey tell you say go meet avvocato. Only that one na dem go dey tell you. That is lawyer. Only why dem go dey, yes, lawyer, go meet lawyer. Only why dem go arrest, maybe you do something, all those things I dey mention, just say no good. Dem go fit arrest you, you still go chop peace, come out, dem still leave you for street. Na till when you fight your documents, you go fit do, you go get access to a lot of things. Wey be say yes, as a citizen, or maybe you be refugee, you don try to get document, dey regular, you fit dey achieve some little little things for them. You understand? Okay. So Italy na where e go say, be say e good, as dey cheap, then if you get contract of work, you find work, you go still see. You understand? If you find work for Italy, you go see a lot of things that you can achieve. You understand? In Italy here, that you cannot even achieve in another country, like Germany, France, other European countries. Wey just say you dey Document first. You dey advise now say Italy na place wey be say you fit advise anybody make e come. Bro, anybody wey be say yes, e come Europe, say e don dey another country, e don get document, e don spend 5 years, 10 years. Make e come. Make e come Italy. Make e go, make e just go follow up o. Because if you follow up, you find work, people, you must still dey get that money. Oh, wow. Na euro, euro na euro. Okay. You no hard pass each other na. No, no. As long as say you dey work, dey pay, even now dem dey pay you 1,000, 1,200. Na still money. You still dey push your busta paga for your lawyer, dem still dey follow up. Dem must accept am. Dem no fit deny am. As long as you dey work, you dey pay, dem must accept you. Even though dem don deny you for 10 years. Na just matter of time. The matter of time, dem must accept you. Everything na process. You understand? All right. So, thank you so much, sir, for this time. I really appreciate this your time with us. You're welcome, you're welcome. God bless you. Yeah.